La prophétie fut gravée dans les os du premier ange déchu, une guérisseuse née sous la première étoile descendra dans les ténèbres et frappera à mort le roi démon. Quand on me traîna devant son trône, enchaîné de larmes célestes figées, Abraxas n'ordonna pas ma mort. Il ordonna que les cloches sonnent pour un mariage en enfer. Je m'appelle Ophra-Nuit-Ombre, et je n'étais pas censé survivre à la forêt. Je suis né à Quérombre, un petit village de Normandie accroché au bord du monde comme une croûte. À l'instant où je poussais mon premier cri, la sage-femme vit une lumière d'étoile scintiller sous ma peau et se signa 3 fois. Ma mère mourut avant d'avoir fini de me nommer. Mon père se noya dans le cidre avant mes 7 ans. Les villageois me donnaient des restes de pain et de fromage, m'appelaient « petite étoile » quand il fallait refermer une plaie sans cicatrice, sorcière, quand la récolte pourrissait. Cette nuit-là, la nuit où le ciel saigna, j'avais 23 ans. J'étais pieds nus sur la mousse gelée, cueillant des feuilles d'argent sous une lune si vive qu'elle semblait un jugement. L'air sentait le pain et la neige à venir. Je fredonnais une vieille berceuse à demi oubliée pour tenir la solitude à distance. Alors le monde se déchira. Une blessure verticale fendit l'obscurité entre les chaînes plusieurs fois centenaires. D'abord le silence, si absolu que mon cœur tonnait dans mes oreilles. Puis un feu noir jaillit, froid comme le vide entre les étoiles. Des mains de fumée et de griffes d'obsidienne saisirent mes poignets avant que je puisse crier. La lumière d'étoile explosa de mes paumes, pure et aveuglante, le don dont le ciel m'avait maudite. Elle aurait dû les incinérer. Au lieu de cela, ils ouvrirent des gueules pleines de crocs et la burent comme un vin de messe, les yeux révulsés d'extase. Doucement, souffla l'un d'eux d'une voix de pierre tombale raclant le sol. Le roi la veut vivante. Intacte. Je me battis jusqu'à m'arracher la gorge, jusqu'à ce que mon pouvoir vacille comme une chandelle dans la tempête. Un dernier coup à la tempe, et les ténèbres m'avalèrent. Quand je repris conscience, j'étais agenouillé sur une dalle d'obsidienne polie qui reflétait un ciel d'étoiles mourantes. La grande salle du trône du 9e cercle s'étendait sans fin autour de moi, des rivières de feu liquide rampaient sur des murs veinés de visages hurlants, des piliers sculptés dans les vertèbres de Léviathan mort, des lustres de âmes gelées qui pleuraient des larmes de sang quand le vent passait. Et au-dessus de moi, lui. Abraxas, roi des ténèbres, était vautré sur un trône taillé dans la cage thoracique d'un dieu oublié. Des cornes recourbées jaillissaient de cheveux plus noirs que le péché. Peau pâle comme marbre au clair de lune, parcourue de runes anciennes qui bougeaient comme des tatouages vivants. Des ailes d'ombre vivantes repliées dans son dos, tissées de tous les cauchemars que l'humanité ait jamais eus. Ses yeux rubis en fusion, anciens, amusés, me fixaient comme si j'étais un puzzle qu'il comptait démonter et remonter à son goût. Il était beau comme une guillotine laid, parfait, froid, inéluctable. Tu es plus petite que ce que les prophètes annonçaient, murmura-t-il, la voix velours traînée sur du verre brisé. L'arme censée me détruire à l'air, fragile. Je relevai le menton bien que mes genoux tremblent si fort que je sentis le goût du sang là où je m'étais mordu la langue. Alors tue-moi vite et épargne-nous la déception à tous les deux. Un lent sourire étira des lèvres qui avaient ordonné la chute d'Empire. Te tuer ? Oh, petite étoile, ce serait accomplir la prophétie beaucoup trop proprement. Il se leva, se déployant jusqu'à une hauteur qui m'obligea à renverser la tête en arrière. J'ai étudié chaque syllabe gravée dans les os du destin. Il est dit que tu me détruiras, sauf si je te fais mienne d'abord. Il descendit les 13 marches de son trône. Chaque pas résonnait comme un cœur mourant. Ce soir, continua-t-il, la voix tombée au murmure d'un amant, tu deviendras ma reine. Ton âme sera liée à la mienne par serment de sang et magie plus ancienne que les étoiles. Chaque matin où tu te réveilleras en respirant mon air, la prophétie s'effilochera un peu plus. Et si une seule parcelle d'affection véritable prenait racine dans ce cœur farouche. Il passa une griffe sous mon menton, relevant mon visage vers la lumière cramoisie. Le ciel lui-même s'étouffait avec ses propres mensonges. Je crachai à ses pieds. La lumière jaillit de nouveau de ma peau, brûlante et rebelle. Il ne broncha pas, il l'inhala comme un parfum. Magnifique, souffla-t-il, savourant ma haine. Que le jeu commence. Des démons m'entraînèrent. Des chaînes d'argent forgées en enfer se refermèrent sur mes poignets, des chaînes qui buvaient mon pouvoir et me laissaient tremblante, mortelle, minuscule. Derrière moi, son rire me suivit comme une fumée qui s'insinue dans les poumons.
Je ne le savais pas encore, mais dès l'instant où ces chaînes touchèrent ma peau, un mince fil cramoisi avait commencé à se tisser entre nos cœurs, visible seulement quand l'un de nous saignait. On nous maria lors de l'éclipse, quand la lune prit la couleur d'un abattoir frais et que les étoiles détournèrent le regard. Pas de fleurs. Pas d'invités hormis des spectres silencieux en armure rouillée de vieux sang. Seul l'autel d'obsidienne au cœur du palais, un autel qui avait bu le sang de 1000 sacrifices et avait encore soif. Abraxa portait un noir qui bougeait comme la nuit liquide. Une couronne de halos brisés reposait sur son front, les éclats captant la lumière d'éclipse et la renvoyant en moquerie. Il ressemblait au péché couronné. Je portais une robe tissée de soie d'araignée et d'ombre. Elle épousait chaque souffle terrifié, chaque frisson que je ne pouvais cacher. Il trancha sa paume sans cérémonie. Un sang noir jaillit, épais comme du goudron, qui sentait l'orage, la ruine et quelque chose d'anciennement déchirant. Il plaça le poignard rituel dans ma main, froid, lourd, affamé. « Coupe-moi, dit-il doucement, ou je te couperai. » Mes doigts tremblaient si fort que la lame entailla d'abord ma propre peau. Une goutte rouge, mon sang, mortel et clair, rejoignit son obscurité sur la pierre d'autel. Je plantai le poignard dans sa poitrine. Pas assez profond pour tuer, jamais cela, mais assez pour qu'il pousse un son mi-douleur, mi-plaisir sombre. Son sang coula sur mes mains, brûlant et glacé à la fois, marquant partout où il touchait. Les runes de l'autel s'embrasèrent. Un feu cramoisi remonta nos bras, s'enfouit sous la peau, nous marqua tous deux de symboles qui se tortillaient comme vivants. Je hurlai tandis que des siècles de souvenirs qui n'étaient pas les miens m'envahissaient, des cités de cristal brûlant sous une lumière impitoyable, des ailes arrachées par ceux qui l'appelaient autrefois frère, une voix d'enfant criant un nom qu'il avait tué, Araël, avant la chute. Puis ce fut fini, ne laissant que l'écho d'une solitude insupportable, profonde jusqu'aux os. Quand la lumière retomba, un fil cramoisi scintillait entre nos cœurs, luisant faiblement sous le tissu et la chair. Le lien d'âme. Irréversible. Indestructible sauf par la mort, ou l'amour. Il le fixa, me fixa, comme si j'avais ouvert sa poitrine et y avais placé une étoile saignante. « Bienvenue chez toi, épouse, dit-il, la voix rauque comme du gravier traîné sur la soie. Je répondis en vomissant sur les marches de l'autel. Il me porta lui-même jusqu'à la tourelle. Pas de garde. Juste ses bras terrifiants de douceur qui me berçaient comme si j'étais de verre filé. La porte se scella d'une seule goutte de son sang. Les fenêtres ne montraient que l'horizon brûlant des ténèbres, des rivières de lave et des cieux pleins de cendres hurlantes. Je me recroquevillai sur un lit assez vaste pour des cauchemars et pleurai jusqu'à ce que mes côtes me fassent mal et que ma voix s'éteigne. Le fil tirait comme un hameçon dans ma poitrine, me disant qu'il restait debout devant la porte jusqu'à ce que la fausse aube peigne le ciel violet. Il ne franchit jamais le seuil. Mais je le sentais là, un monstre gardant la seule lumière qu'il ait jamais volée. Le temps dans les ténèbres est un voleur et un menteur. Les jours se fondirent en semaines, mesurés seulement par le lent déclin des étoiles lointaines et la cicatrisation des brûlures sur mes poignets là où les chaînes d'argent avaient embrassé la peau. Le château était un labyrinthe de merveilles et d'horreurs, bibliothèque où les livres hurlaient quand on les ouvrait, miroir qui montrait toutes les façons dont on pouvait mourir, un jardin où les roses avaient des dents et la terre était de la poudre d'os. Chaque soir il me convoquait à souper dans la grande salle. Je venais enchaîné d'argent qui devenait brûlant si j'essayais de soigner quiconque sauf lui. Il trônait en bout de table assez longue pour 100 fantômes, picorant des pommes de Normandie, du camembert qui suintait, buvant un bordeaux si sombre qu'il ressemblait à son sang dans des coupes taillées dans des crânes. La conversation était une guerre à coups de mots plus acérés que des lames. « Tu as encore affamé les villages du Nord, dis-je une nuit, la voix ferme malgré les chaînes. »« Ils ont retenu le tribut, répondit-il, ennuyé, faisant tourner son vin comme des âmes captives. Tu pourrais les nourrir d'une pensée. Je pourrais, admit-il, les yeux rubis se levant vers moi avec une menace paresseuse. Mais alors ils oublieraient de me craindre. La peur est honnête, petite étoile. L'amour ment. L'amour trahit. L'amour vous chasse et appelle sa miséricorde. Chaque soir il posait la même question, douce comme une lame glissant hors de son fourreau, me hais-tu encore ? Chaque soir je répondais, plus qu'hier. Plus que l'air que je respire. Le fil cramoisi pulsait plus fort à chaque fois, comme s'il se nourrissait de notre haine. Certaines nuits je me réveillais et trouvais sur mon oreiller des cadeaux impossibles,
des feuilles d'argent fraîches qui auraient dû se flétrir dès le passage du voile, des orchidées lunaires qui luisaient faiblement, une fois une seule plume blanche, duvet d'ange, contrebande interdite dans les ténèbres. Je les brûlais toutes dans le brasero. Puis je pleurais parce qu'elles sentaient la miséricorde que je n'avais pas le droit d'accepter. Dans le jardin de cendres, je commençais à cultiver un petit carré de terre stérile. J'y forçais la vie avec des gouttes de mon propre sang et une obstination pure. De minuscules pousses vertes apparurent impossibles, rebelles, la seule couleur vive dans toutes les ténèbres. Il observait depuis les ombres des arcades, silencieux comme la fumée. Je faisais semblant de ne pas remarquer que le fil se réchauffait quand il était proche, comme un rayon de soleil sur une peau gelée. La première fois qu'il me toucha avec quelque chose qui ressemblait à de la tendresse, ce fut pour me protéger de la mort. Des rebelles démons restés fidèles à l'ancienne prophétie forcèrent les défenses du château sous une lune de sang. Ils voulaient me libérer pour que j'accomplisse mon destin, tuer leur roi et mettre fin à son règne. J'étais dans le jardin de cendres quand ils arrivèrent. L'un d'eux lança une lance de feu nulle abomination qui dévorait magie, chair et âme droit vers mon cœur. Le temps se fit miel. Abraxa bougea plus vite que l'ombre, plus vite que la pensée. Il se plaça devant moi. La lance traversa son épaule dans un bruit humide et horrible. Des veines noires rampèrent sur sa peau pâle tandis que le feu nul rongeait la chair immortelle de l'intérieur. Il rugit, rage, douleur, quelque chose d'ancien et brisé et anéanti l'attaquant d'un geste du poignet, le réduisant en cendres qui tombèrent comme neige noire sur mes pouces vertes. Puis il chancela. Je ne l'avais jamais vu faiblir. Pas une seule fois depuis le début de ma captivité. Sans réfléchir, je tombai à genoux près de lui. Les chaînes d'argent me brûlèrent comme des fers rouges, mais je les ignorais. La lumière d'étoile jaillit de mes paumes pures, aveuglantes, la lumière destinée à le détruire un jour. Je posai mes mains sur la plaie. Non, gronda Théil, crocs ensanglantés, griffes labourant la cendre. Tu vas t'affaiblir, me guérir, c'est me donner la victoire. Tais-toi, sifflai-je, et je forçai la guérison en lui de toute ma force. Au moment où mon pouvoir envahit ses veines, le lien explosa. Plaisir et douleur s'entrelacèrent si étroitement que nous criâmes tous les deux. Je sentis son cœur ancien, cuirassé de glace, fissuré en 1000 endroits, frémir sous ma lumière comme une bête qui se réveille après des siècles de sommeil. Quand le feu nul recula et que la plaie se referma, il me regarda comme si j'avais arraché les étoiles du ciel pour les mettre, saignantes, dans sa poitrine en ruine. Tu viens de sauver la créature que tu étais né pour détruire, murmura-t-il, la voix à vif. Je tremblais si fort que mes dents claquaient. Je suis guérisseuse. C'est ce que je fais. Même pour les monstres. Sa main griffue, tremblante, remonta vers mon visage. Le bout de son pouce effleura une larme que je n'avais pas senti couler, l'étalant sur ma joue comme peinture de guerre. Le contact dura bien plus longtemps que nécessaire. Plus tard, seul dans ma tour, je touchai ma joue et sentis le fantôme de sa griffe comme une marque brûlée dans mon âme. Le fil entre nous brilla chaud pour la première fois. Pas brûlant. Chaud. Comme un lever de soleil après une nuit infinie. Je découvris son vrai nom par accident, dans la bibliothèque hurlante où les livres se nourrissaient de désespoir. Un grimoire interdit tomba de l'étagère la plus haute et s'ouvrit à mes pieds. Page de peau d'ange écorchée, encre encore humide du sang du paradis. Abraxa n'est que le masque. Son nom de naissance était Araël. Il l'avait enterré le jour où l'armée céleste l'avait précipité pour avoir trop aimé les mortels, pour avoir osé croire que les monstres pouvaient être sauvés. Ce soir-là, au souper, j'essayai la lame. Araël. La coupe qu'il tenait explosa. Le bordeaux se répandit sur l'obsidienne et crépita comme de l'acide. Toutes les torchées de la salle s'éteignirent d'un seul souffle. Il fut sur moi en un battement de cœur, une main autour de ma gorge, sans serrer, juste pour m'immobiliser tandis que des siècles de tourments me regardaient par ses yeux comme des nuages d'orage. Jamais, dit-il, la voix fendue comme une tombe qu'on viole après 1000 ans, jamais tu ne le rediras. Pourquoi, soufflai-je, sans peur pour la première fois depuis la forêt. Parce qu'on pourrait se rappeler que tu fus autrefois autre chose que le monstre que tu prétends être. Parce qu'on pourrait voir l'homme qui saigne sous la couronne? Sa main trembla. Puis se retira comme si ma peau était devenue feu sacré. Il quitta la salle sans un mot,
les ailes déployées assez larges pour éteindre les dernières flammes. 3 nuits plus tard, je trouvai sur mon oreiller une unique rose blanche, sans épines, aux pétales doux comme le pardon, impossible dans les ténèbres où rien de pur ne survit. Je la gardai pressée entre les pages d'un livre que je n'ouvris plus jamais. Certaines nuits, je me réveillais au bruit de pas devant ma porte, qui allait et venait, jusqu'à ce que la fausse aube saigne sur le ciel. Il n'entrait jamais. Mais le fil chantait doucement quand il était là, comme une berceuse que nous ne méritions ni l'un ni l'autre, comme une promesse à laquelle aucun de nous ne croyait. Le lien commença à faire vraiment mal, un fil vivant qu'on tire plus fort à chaque battement de cœur. Chaque éclair de pitié, chaque regard volé quand il ôtait son armure et révélait des cicatrices qui racontaient chaque trahison dans des langues plus anciennes que la douleur, la souffrance nous transperçait tous les deux, blanches et impitoyables. Nous nous évitions comme les pôles opposés d'un aimant, et pourtant le château n'était pas assez vaste pour contenir la gravité entre nous. Une nuit de minuit, la douleur devint insupportable. Je courus pieds nus dans des couloirs d'os et de feu jusqu'à la salle du trône. Je frappai l'obsidienne de mes poings qui saignaient. Feignant, hurlai-je jusqu'à ce que ma voix se brise. Tue-moi, libère-moi, n'importe quoi, fais que ça s'arrête. Il surgit de l'ombre, chemise à demi déboutonnée, cheveux en bataille, l'air aussi ravagé que moi, les yeux injectés de sang, les lèvres mordues jusqu'au sang. Je ne peux pas, grinça-t-il. Si je te tue, la prophétie gagne. Si je te laisse partir. Sa voix se cassa comme du verre sous trop de pression. Je perds la seule lumière que j'ai touchée en 900 ans. La seule chose qui m'ait jamais fait ressentir autre chose que la faim. Je ris, et le rire se brisa en sanglots. Tu ne veux pas de lumière. Tu veux la mettre en cage. La posséder. La briser jusqu'à ce qu'elle t'aime en retour. Il fit un pas, si près que sa chaleur me brûlait la peau, que je goûtais l'orage et la cendre à chaque inspiration. Alors mets-moi en cage à ton tour, souffla-t-il, et il m'embrassa. Ce n'était ni doux ni tendre. C'étaient des siècles de famine déversés dans des dents qui s'entrechoquent, des griffes dans mes cheveux, mes mains qui agrippaient sa chemise comme si je pouvais lui arracher les ténèbres et les remplacer par quelque chose digne de rédemption. Je l'embrassai parce que le haïr était devenu aussi naturel que respirer, vivre, exister. Quand nous nous séparâmes, tous deux saignant de la lèvre, tous deux tremblants, le lien ne brûlait plus. Il chantait, clair, déchirant, magnifique. L'armée céleste vint au tournant de la 13e lune, quand le voile entre les mondes devint aussi fin qu'un mouchoir de papier. Mon peuple, des séraphins en armure de feu d'étoiles vivantes, descendit en pluie de lumière pour sauver, leur sauveuse prophétisée et mettre fin au roi démon à jamais. Je me tenais sur le balcon le plus haut, entre deux armées, le vent fouettant mes cheveux sur mon visage, le fil cramoisi flamboyant comme une comète entre mon cœur et le sien. L'archiséraphin me tendit une lame forgée dans la première lumière de la création, une épée qui n'avait jamais connu la défaite. Un seul coup, dit-il, la voix retentissant de certitude divine. Accomplis ton destin. Libère les mondes de sa tyrannie. En bas, dans la salle du trône, Araël ne se battait pas. Il était agenouillé au centre du sol d'obsidienne, les ailes serrées, la tête baissée, attendant mon choix comme un pénitent attend le jugement. Je descendis jusqu'à lui, l'épée à la main. Le fil tremblait, chantait, pleurait, suppliait. Je levai l'épée. Tous les yeux des ténèbres et des cieux retinrent leur souffle, l'éternité suspendue au bord de ma décision. Puis je laissai la lame tomber, non dans son cœur, mais dans le mien. La lumière explosa, non pour tuer, mais pour trancher. Le fil cramoisi se rompit avec un bruit de l'univers qui se brise en deux. Il me rattrapa alors que je tombais, poussant un rugissement de refus qui fissura les fondations du château et arrêta les rivières de lave. Non, Ophra, non. Je souris à travers le sang qui avait le goût d'étoile et d'adieu. Maintenant tu es libre, Araël, murmurai-je. Soit le monstre, ou soit l'homme. Ton choix. Pas celui du destin. Pas le mien. Le tien. Et je mourus dans ses bras tandis que les deux armées restaient figées d'horreur et d'effroi, tandis que les étoiles elles-mêmes pleuraient. On dit que le roi démon disparut la nuit où la guérisseuse d'étoiles mourut. Certains mortels jurent avoir vu une haute silhouette en manteau noir déchiré déposer des roses blanches sur des tombes oubliées dans le monde des hommes, des roses qui ne fanent jamais, quelle que soit la saison.
D'autres prétendent que si l'on descend dans la salle du trône vide du 9e cercle à minuit sans lune, on peut encore l'y trouver, agenouillé devant un unique pétale flétri conservé dans le cristal, murmurant un nom que personne n'ose prononcer. La prophétie fut accomplie, après tout. La lumière mit bien fin au roi démon. Elle prit simplement son cœur au lieu de sa tête. Et quelque part au-delà de l'immortalité, dans ce qui reste quand Dieu et monstre déposent enfin les armes, Araël marche sous de vraies étoiles pour la première fois en 9 siècles. Il ne porte plus de couronne de halo brisée. Il porte une rose blanche qui ne fane jamais et une cicatrice sur le cœur qui ne guérira jamais. Chaque année, la nuit où le ciel se fend et saigne cramoisi, il retourne à l'endroit où la forêt touche les ténèbres, dépose la fleur au pied d'un ancien chêne aux feuilles d'argent, et attend sous la lune indifférente. Au cas où une petite guérisseuse farouche, avec des étoiles dans les veines et de la défie dans les yeux, déciderait que la mort n'était qu'une autre cage. Et choisirait de rentrer à la maison. Le fil est rompu. Mais certains liens sont forgés plus profonds que la magie. Certains amours survivent même au destin.